bann fidel ek fami Lotovert, ki manier! Bonswar ek bienveni pou enn nouvo tiraz pou lemwa de zilye. Zordi, mardi 15 zilye, ek Lotovert so Big Win touzour garanti peye. Minimum 1 milion roupi peye bank sek avek Lotovert. Alor, pena pou tarde, 3, 2, 1, top depar. Mo rapel zot ki bann ofisie GRA, ofisie de la polis de ze ek bann ofisiel Lototech pe siperviz nou tiraz kom dabitid. Apre lindi kordonie, tia bon, zordi mardi, Big Win peye bank sek amenn enn sourir dan zot leker. Alor, premie boul pa pou tarde, prenez votre billet en main. Alor, resi, silvouple. Chek bien tou bann nimero. Alor, premie boul, chek bien, medam e mesie, ti bizin ena nimero 11 lor zot tiket. Nou touzour dir avek Lotovert, zordi kapav ou fami, demin kapav mo tour, oubien apre demin, li vinn ou tour, samem ki tou Morisien kontan partaze. Alor, deziem boul, se le nimero 25, medam e mesie. Vandredi dernie, 19 zwer partaz Big Win 1.5 milion roupi, sakenn gagn plis ki 80 000 roupi. Alor, trwaziem boul, chek bien, nimero 8, medam e mesie. Avek Lotovert, ou pena pou atann lafin di mwa. Ou pos ranpli ninport ki ler, ninport ki zour, ou ki desid ou lavenir. E vwala, ariv nou katriem boul, se le nimero 27. Ou deza kone ki si personn pena set bon nimero tiraz, Big Win partaz avek bann ki ena konbinezon sis bon nimero. Ay la li la, ariv nou sinkiem boul e se le nimero 2, medam e mesie. Eski zordi ou pou parmi bann gagnan avek Lotovert? Enn zafer ki sir, tou gagnan Big Win tant zot sans sak tiraz. Siziem avan dernie boul, se le nimero 6. Eski kikenn pou ranport nou Big Win 1 milion? Pa mal si vinn milioner dan lemwa de zilye. Alor, setiem e dernie boul, chek bien. Ti bizin ena nimero 21 lor zot tiket e ou ena devan ou tou le set bon nimero 286em tiraz Lotovert. Rezilta tiraz mardi 15 zilye an ord asandan, nimero 2, 6, 8, 11, 21, 25 ek 27. Nou Big Win peye bank sek pe fer ankor 14 gran gagnan ki partaz Big Win, sakenn gagn 88 748 roupi. Lotovert, tia bon lasans porte. Prosin randevou Lotovert pou sa vandredi 18 zilye la, touzour avek Big Win peye bank sek. Bye bye fami, Manishma for Lotovert from Lototech Studio.